W dzisiejszej Ewangelii według świętego Jana, drodzy bracia i siostry, widzimy, że Jezus powiedział, że ten, któremu da chleb, zdradzi go. On właśnie podawał kawałek chleba Judaszowi, a potem wstąpił w niego szatan, a Jezus mu powiedział, co masz czynić, czym prędzej. To prawda, że uważamy Judasza za złego ucznia, ale trzeba pamiętać, że już w Starym Testamencie było proroctwo o tym, kto będzie zdradzić Jezus. Więc możemy powiedzieć, że Judasz po prostu zrobił, co on miał zrobić. To było tragiczne, ale później zbawienia, opuszczenia naszych grzechów. Więc ty też w twoim życiu czasami możesz spotykać Judasz, osoba, która cię nienawidzi, chce, żebyś umierać. Sytuacja bardzo trudna, ale Pan Bóg może wykonać tego na twoim dobre. Tylko trzeba mu ufać. Amen.